My people, una know say some people no dey fast because of spiritual purpose? Na condition dey force dem do dry fasting. E get one of my neighbors, anytime food finish for house, na that exact day dem go remember say we need to seek the face of God. Oga, no use empty pot cover lie. Fasting no be hunger strike, na spiritual ritual wey need discipline, not deceit. Fast for purpose, no fast because of circumstance. Follow me for one true true talk at a time. My brother man and sister woman, I salute all of una. Una do.